Чурапчыга үгүс дьэ араас бу тэрилтэлэр үөскээһиннэр. Бу сиригэр манна тупсуу диэн колхоз баар этэ. Манна бааһыналаа, иннээх. Ону туохтаан ол колхоз тугар малыгар, халыгар, дьонугар буолла хорудах. Бу били туохха 30 сыл 30 куоракка артыал тэриллибитэ, оса промартиэл диэн, оса промышленноһы тыа сиригэр сайынарарга диэн. Ол хайысхатынан туоттаан манна биһиэхэ эмиэ дьэти бастакы промартыалла тэриллибиттэрэ. Ол тупсуу колхоһу ол промартыал оҥорбуттара. Ол онно кини туох баар сүөһүлэрин, сылгыларын, малын-салын бүтүннүүтүн холбоон ити бааһынатын иһин барытын ылан турар. Ону промышленноһынан эрэ дьарытына буотах тыа хаһаайыстыбатын кытта көрөр буолла. Ол били туох буолан кураан игин диэбит турбут эти сылларта хаалан. Уже эһэлиин кураан дьылда турбуттар. Отуттан түүнэ сылдьыҥа дылы элбэх тутуу тутуллан саҥалыы олох дьонно дьиннээхтик сайдан барбыт кэмэ. Ол курдук 31 сыллаах ити билиҥҥи аар былаантан көһөн билиҥҥи военкомат дьиэтэ тутуллан үлэ киирбит. Тэрилгэм кини санаторий тутуллан турар. Уонна ити кэмҥэ эмиэ педучилище 34 сыллаах быһылаата дуу. Биһиги улууспут хаһыата социализм суола 1931 сыл алтынньы 15 күнүгэр тэриллибитэ. Онно икки эрэ билиһэп баара Александра Посельская диэн наборщик уонна Владимир Григорий Гаврильевич диэн биригэдьиир киһи. Мин малла ол оччолорго биһи дьиэбит военкомат томторор баар этэ. Чурапчыга оту били казначейство буолан турар. Бу хаһыат олохтоох салалта көрүүтүнэн уопсайынан Чурапчы улууһугар эрэ буолбакка Амма уонна Балдан хүннүгэр сытар улуустар диэн аата Уус Алдан, Томпо уонна Таатта улуустарын хабыахтаах эбит. Инньэ гынан икки тыһын бастакы нүөмэр 2000 экземплярынан бэчээттэнэр. Типографскай оборудованиетын малын-салын оҕуһунан тиэйэн аҕалаллар. Уонна күһүөрү аҕалан баран дьэ таҥан, оҥорон дьэ алтынньы 15 күнү дьэ бастакы нүөмэри таһаараллар. Бастакы редактор Гоголев Петр Николаевич диэн үрдээх уопуттаах Дьокуускай куоракка үлэлии сырыттаҕына, хаһыакка үлэлии сырыттаҕына идеология халаатыгар эмиэ бэйэтэ туспа элбэх үлэлээх киһи, онон кини бу хаһыат үлэтин тута сүрүннээбитинэн барар. Колгуостаахтар үлэлэрин уонна бу сэбиэскэй былааһы өйөөһүн, саҥа олоҕу биһирээһин кини туһугар оттон поэтическай хабааннаах хаһыат буолла дии. Инньэ гынан бу хаһыат бастатан туран үөрэхтээһини киллэриигэ күүскэ үлэлиир уонна бу сэбиэскэй былаас олохтонон сэбиэскэй былаас бу билигин этэрбит курдук колхозтары тэрийии дьэчи үлэтигэр дьэ хаамай дьэ күүскэ турунар. Бас бу үлэни-хамнаһы тэрийии бастыҥ уопутун тириэрдэргэ дьэ оннук быһыылаах хаста ыстатыйалаах. Инньэ гынан дьэ сэсилиисимэ суола билиҥҥи биһи саҥа олохпут хара маннайгыттан үлэни-хамнаһы тэрийсибитинэн барар. Бастакы таккыта Семен Андреевич Новгородов туһунан латинскай алфавитынан таххыбыт. Таманна биһи тут суруйааччыларбыт Эрнег Эристиин, Алексей Бородников, Берияк курдук суруйааччыларбыт бу саха хаһыаты суруйан онтон сайданнар кинилэр суруйааччы буолан тураллар. Эрнег Эристиин холобура туох эппиэттиир секретарь эбит, эппиэттиир секретарь диэн оттон Биир хаамай хаһыакка улахан барытын бөрүөккэлээн таһаарар үлэһит. Сэрии хаҕана тугу таһааралларый диир эбит буоллахха, сэрии хаҕана кинилэр солдаттар суруктарын таһаараллар эбит. Сэрии хаамыытын сырдаталлар эбит. Уонна оттон бука туох барыта фроҥҥа диэн девиһинэн дьэ үлэни-хамнаһы тэрийэллэр. Манна оттон хаччы хомуйуута даҕаны буоллун, сылаас таҥаһы тигии да буоллун, барыта дьэ Нэһилиэктэринэн, биирдии ыалынан, колхуостарынан аттарыллан дьоннук үлэни тэрийиигэ дьэ күүскэ туруммут эбит. Сэрии кэмигэр Одежда ыарахан кэмнэр этэ. Онно мин ийэм аҕам бары көһүүгэ баран хаалбыттара. Кэбээйигэ таас хомуска. Онно баран онто кэлбэтэхтэрэ. Сэрии кэмигэр кыратык аҕырымныы сылдьыбыт. Онно Уйгуров диэн туох редактор үлэ сылдьар кэмигэр Оччотооҕу кэмҥэ дьон үксэ эдэр көнө дьоннор фроҥҥа бараннар ол да үрдүнэн тохтообокко салгыы үлэлээн бу күн бүгүҥҥэ да кэллэҕэ дии. Фронтовиктар эргиллэн кэлэн барбыт дьоннор сорохторо антах сэрии туланар охтубуттара. Онтон эргиллэн кэлбит эрдэ үлэлээбит дьоннор кистээн кэлэннэр салгыы киирэн үлэлээн киирэн барбыттара. Тэһэрии урусхалын оһорунаан үлэ-хамнас дьэ күүскэ тэриллэр. Оннуттан эмиэ дьаһаҥа бу социализм суола диэн нууччалыы таттаран социализм суола диэн ааттанан хаһыаппыт эмиэ үлэтэ-хамнаһа олус улаханнык тэриллэн үлэлиир, хамсыыр. Көһүүттэн төннөн кэлиэ айас ахсааннаах үрдээ түттүөдүн биир холкуос диэн бар. Хаһаайыстыба бөҕөтө баран, хаһаайыстыба бөҕөтө ыһыллан, сир-уот бөҕөтө барыта төхсүйэн, бааһыны бөҕөтө бараҕыллаан, ону барытын кэнэн хаттаан чөлүгэр түһэрэр диэн. Ким ол эн оннугар кэлэн манна үлэлиэ, мин бэйэбит эрэ оҥорор буоллахпыт дии. Ол төһө даҕаны ол ахсааммыт аҕайаатар гынан баран ол оройуоммут аатын ааттатан. Онтон дьэ бөдөҥсүтүү диэн барбыта. Холобура биһиги Чурапчы улууһа уонна Таатта улууһа холбоһон дьэ биир Алексеевскай диэн оройуон быһыытынан ааҕылла сылдьыбыт кэмнэрдээхпит. Оччолор Ясыр типография диэн биир аҕырдаах айах киһилээх бары үөрэх хаҕа бэйэлэрин билиилэрин үөрэммит эдэр үлэһиттэр бары. Дьаһаҕа онно биһэн түөс туттаһаллар, оны биһэн түөс сылаа көһөн киирдээн. Орто дьиэ суох, типография станок быһыырны утуйаҕын, оны тураат үлэҕин оҥорботун барар. Тимэши уотунан хаһыат биһи бэчээттиир бастаан. Оператор курдук эрийэн. Ол устун ыйда ханна тиийбитэ ол. Оттон оттон ити сыллаахха хаһыаппыт саҥа олох хаһыат. Үс суруйан холбоһуута буолбутугар Амма, Таатта, Чурапчы хаһыаттарын таһаарабыт. Элбэх үс түөрт тыһыынча тахса экземпляр. Оччото хаһыырын нэдиэлэ үстэ тахар. Билим буолла ити биирдэ эрэ дии. Ол үстэ тахсаллар дьэ бэчээттээччилэр түүнү быһыыллар. Төттө биһи тыа сири буоллахпыт дии. Онон сүрүн үлэ-хамнас үксэ сүөһү көрүүтэ, сылгы көрүүтэ, тыа хаһаайыстыбата бурдук үүннэриитэ. Бу манна бу үөһээ ити ол били бааһыналарга эне кыһыл дьиэгин диэн баарда оо дьэ түүннөрү дьон дьоннор абытайдык төлүөлүүллэр этэ. Производственнай тэрилтэлэр эти быткомбинат курдук, леспромхоз курдук, ону таһан тутуу тэрилтэлэрэ, уонна эти мебель оҥорор комбинат тэриллиэҕиттэн кинилэр дьэ былааннарын туолуута үрдээҕин сырдатыллар эбит. Холобура, атын улуустарга бэйэлэрин хаһыаттарын аатын кыччаабыта түөттэ биэстэ уларыппыт буоллахтарына, биһинэ иккитэ уларыйбыт буолла. Социализм суолуттан саҥа олох. Саҥа олохпут бу Союз ыһыллыбытын да кэннэ бэйэтэ эмиэ саҥа олох буолар. Инньэ гынан хаамай хөпкө ааттаммыт диэммит биһи Чурапчылар киэн туттабыт. Уоссана история, история бу кэтчиктэрэ. Ону биһиги хаамай туоһубут, хаамай бу сурукка-бичиккэ киллэрэн били туох диэн что написано пером, не срубишь топором диэн хаһыат. Ну биһиэхэ бу Чурапчы оройуонун диэн буолар бооччолорго хаһыата үрдээх да үчүгэй үлэлээх. Бу барытын ханна туох хамсааһын буолбутун, туох саҥа баарын, ханна ким хайдах үлэлээн хамсаан сылдьарын онно бу барытын сырдатан бэлиэтээн иһэллэр. Инньэ онон дьоннор хаһыаты наһаа айар күүтэллэр этэ. Оо, дьэ урукку кэмнэргэ хаһыаты хас дьиэ аайы, хас ханна да буоллун сөптө төрүт. Баҕар Чакырга буоллун, баҕар Арыылаахха буоллун, ол күн тиэрдэ охсоллор этэ. Онто хайдан барда ити биһэн хатыһыллаахха тиэхиньэлэр кэлэн бардылар. Үөрэххэ ыытыы буолла, чоҕурду иһин буккуллан наһаа эрэдээссийэлиин бары бииргэ. Ньыра ордук үллэн. Баччааны кэллэхпит. Онон мин бэйэм үлэлээбит бу тэрилтэлэр билигин даҕаны сүрдээн махтанабын.